Dans un petit village des Alpes, balayé par le vent et le silence, vivait Lucien, un vieux berger oublié du monde. Un soir d'automne, il trouva devant sa porte Claire, une jeune veuve perdue, au regard vert comme la mousse après la pluie. Elle tremblait, fatiguée, sans abri. Il hésita puis ouvrit sa porte. Ce geste simple et humain allait bouleverser deux vies, car sous ce toit de pierre, la solitude allait rencontrer la peur, et la bonté, son épreuve. Lucien vivait seul depuis la mort de sa femme. Sa cabane de pierre sentait le lait chaud, la laine et le bois brûlé. Chaque matin, il menait son troupeau dans les prés au-dessus du village, parlant à ses bêtes comme à de vieux amis. Quand Claire frappa à sa porte ce soir-là, il crut d'abord entendre le vent, mais ses yeux humides lui dirent tout, la faim, la fatigue, l'espoir. Il lui offrit un bol de soupe, hésitant, puis ajouta d'une voix grave, « Tu peux rester, mais juste pour cette nuit. » Claire acquiesça sans un mot. Le feu craquait. Dehors, la neige commençait à tomber. Les jours suivants, elle aida spontanément. Elle balayait, préparait le pain, soignait les brebis blessées. Lucien observait ses gestes précis, la douceur de ses mains. Elle apportait au silence une respiration nouvelle. Peu à peu, la maison sembla moins vide, le café du matin plus chaud. Mais le village parlait. On disait « Le vieux berger héberge une veuve ». Lucien faisait mine de ne rien entendre. Pourtant les mots brûlaient comme du sel. Claire, elle, baissait la tête quand on la croisait sur le chemin. Elle savait que le monde n'oublie jamais de juger. Un soir, alors qu'il partageait un morceau de fromage près du feu, Lucien osa lui demander « Tu comptes repartir ?» Elle le regarda longtemps avant de répondre « Je n'ai plus d'endroit où aller. » Il hocha la tête et pour la première fois depuis des années, il sourit. Dans ce sourire tremblait quelque chose d'inattendu, la peur de revivre. Les semaines passèrent, lentes et paisibles, comme un hiver qui s'étire. Lucien et Claire avaient trouvé un rythme, sans l'avoir cherché. Elle se levait avant l'aube, allumait le feu, préparait le café, lui sortait les brebis, sa silhouette se découpait dans le brouillard bleu du matin. Ils parlaient peu, mais leurs gestes disaient tout. Une tasse tendue, un manteau posé sur les épaules, un regard échangé. Un matin, alors qu'ils descendaient au village pour vendre du fromage, le silence entre eux fut rompu. Claire demanda doucement « Tu n'as jamais eu d'enfant ?» Lucien secoua la tête. « Dieu ne m'en a pas donné. » Et puis, la montagne m'a pris assez de choses. Elle hocha la tête, comprenant sans insister. Leurs pas crissaient sur la neige. Autour d'eux, les montagnes semblaient écouter. Au marché, les gens les observaient. Une femme murmura « Regarde là la veuve du bas. Elle vit chez le vieux berger. » Une autre répondit « Pauvre homme. Il ne sait pas ce qu'il risque. » Les mots volèrent comme des flocons, invisibles mais piquants. Claire les sentit dans son dos. Le soir, elle resta longtemps dehors, regardant la lueur des maisons du village. « Je devrais partir, dit-elle. » Lucien répondit simplement « Si tu pars, la maison redeviendra froide. » Les jours suivants furent plus silencieux. Pourtant, une étrange chaleur s'installait entre eux, plus forte que la peur. Quand ils montaient ensemble au pâturage, Claire riait parfois. Son rire surprenait Lucien, si clair qu'il semblait briser la neige. Il la regardait sans oser sourire trop longtemps, comme si la joie risquait de s'envoler. Un soir, un orage éclata. Le vent hurlait, la pluie fouettait les vitres. Claire, blottie près du feu, fredonnait une chanson d'enfance. Lucien l'écoutait, la main tremblante sur son genou. Il voulait parler, dire qu'il se sentait vivant depuis son arrivée, mais les mots restèrent coincés dans sa gorge. Il craignait son propre cœur plus que la tempête. Quand la pluie cessa, la cabane sentait le pain chaud. Claire avait cuit des galettes pour le matin. Lucien s'assit à la table et murmura « Merci ». Elle leva les yeux un peu surprise. « Pourquoi ?»« Chose pour la vie qui est revenue ici. » Elle baissa le regard, émue, sans savoir quoi répondre. Les jours s'allongèrent, la neige fondit. Au printemps, les pâturages verdirent. Les brebis mises bas. Claire riait au milieu des agneaux, les bras couverts de laine. Lucien, du haut de la colline, la regardait avec une tendresse qu'il n'aurait pas cru possible. Il pensait « J'ai passé ma vie à parler aux bêtes. Et voilà qu'un être humain m'écoute enfin. » Mais le calme ne dure jamais en montagne. Un soir, alors qu'il rentrait tard, Claire glissa sur un rocher humide. Son cri se perdit dans le vent. Lucien la rattrapa, la prit dans ses bras. Sa cheville était tordue, gonflée. Sans réfléchir, il la porta jusqu'à la cabane. Sa respiration haletait, le cœur battait fort contre sa poitrine.
Elle posa sa tête contre lui, incapable de parler. Il la déposa doucement sur le lit de paille, lui banda la jambe. « Tu ne bougeras pas pendant 2 jours ?» dit-il d'un ton qui se voulait calme. Elle hocha la tête, le visage pâle. Dans la pénombre, leurs regards se croisèrent. Un instant suspendu, fragile comme la flamme d'une bougie, Lucien détourna les yeux honteux de ce qu'il sentait monter en lui. Cette nuit-là, il ne dormit pas. Le bruit du vent semblait répéter ses pensées. « Ne pêche pas, ne pêche pas !» Derrière la cloison, Claire dormait mal. Elle sentait sa présence de l'autre côté du mur, comme une chaleur inquiète. Tous deux savaient que quelque chose avait changé sans pouvoir le nommer. Le lendemain, Lucien prépara la soupe, lui porta le bol. Il s'efforçait de parler simplement, de cacher le trouble. Elle le remercia d'un sourire timide. Dans ce geste, il lut la gratitude, mais aussi la peur. Les jours suivants furent étranges, trop longs, trop calmes. Claire, clouée au lit, regardait la lumière bouger sur le mur. Lucien allait et venait, les mains nerveuses. La cabane semblait respirer entre eux, lente, attentive. Et un soir, quand il voulut vérifier si elle dormait, il poussa la porte sans bruit. Elle ouvrit les yeux. « Lucien ?» Sa voix tremblait. Il recula aussitôt, le visage défait. « Je voulais juste voir si tout allait bien. » Elle ne répondit pas. Le silence fut plus lourd que les mots. Dehors, la pluie recommença à tomber. Le feu s'éteignit lentement, laissant dans la cabane une odeur de fumée et de honte. Les jours s'écoulèrent, lents comme la fonte des neiges. Claire reprenait doucement des forces. Elle boitait encore, mais tenait debout. Lucien l'aidait à marcher, soutenant son bras sans oser la regarder trop longtemps. Le printemps avait repeint les montagnes, et la cabane semblait respirer à nouveau. Pourtant, quelque chose s'était brisé, une pudeur peut-être. Lucien travaillait plus que jamais. Il réparait les clôtures, nettoyait les tables, s'occupait des brebis comme pour étouffer le tumulte de son âme. Le soir, il s'asseyait seul près du feu, écoutant les pas de Claire dans la pièce voisine. Son cœur battait comme celui d'un adolescent, et il se haïssait pour cela. « Tu es vieux, Lucien. »« Elle mérite la paix, pas ton trouble, » murmurait-il. Claire, de son côté, observait tout. Elle voyait ses mains trembler quand il lui parlait, son regard fuir le sien. Elle comprenait la bataille qu'il menait, et cela l'effrayait autant que cela l'attendrissait. Elle se souvenait de son mari, de la brutalité des hommes qui prétendent aimer. Lucien, lui, n'avait jamais levé la voix, mais le feu qu'elle voyait dans ses yeux pouvait brûler s'il s'échappait. Une nuit, le vent soufflait fort, les volets claquaient, la montagne grondait. Lucien se leva, incapable de dormir. Il pensa à Claire, seule dans la pièce d'à côté. « Juste voir si elle va bien », se dit-il. Il ouvrit doucement la porte. La lune baignait la chambre d'une lumière froide. Claire dormait, ses cheveux défaits, le visage apaisé. Lucien fit un pas puis un autre. Le plancher craqua. Elle ouvrit les yeux, sursauta. « Lucien, qu'est-ce que vous faites ?» Il recula aussitôt, le souffle court. « Je voulais m'assurer que tout allait bien. Le vent !» Claire serra la couverture contre elle. Dans son regard, la peur se mêlait à la pitié. « Ne venez plus ici la nuit, s'il vous plaît. » Sa voix tremblait mais restait ferme. Lucien baissa la tête. « Pardonne-moi. » Il referma la porte, les mains tremblantes. Cette nuit-là, ni l'un ni l'autre ne dormit. Le lendemain, la lumière du matin sembla plus dure. Claire évitait son regard. Elle lui parla poliment, sans colère, mais avec cette distance que rien ne comble. Lucien sentit qu'un fil invisible s'était rompu. Les jours suivants, il tenta de se faire pardonner à sa manière. Il tailla du bois, lui porta des fleurs sauvages, répara le toit. Elle le remerciait d'un sourire pâle, sans chaleur. Le soir, quand il priait devant le feu, ses mots s'étouffaient. Il demandait à Dieu de lui rendre la paix. Un soir, il lui dit doucement « Je suis un vieil imbécile. J'ai oublié qui j'étais. Tu peux partir si tu veux. Personne ne t'en empêchera. » Claire le regarda longuement. « Je ne veux pas fuir. Mais je veux que tout redevienne comme avant. »« Avant » répéta-t-il dans un souffle. « Avant, c'était le silence. » Elle hocha la tête. « Alors faisons la paix avec le silence. » Les semaines passèrent. Le village, lui, n'était jamais silencieux. Les rumeurs avaient pris racine. On murmurait que la jeune veuve dormait sous le même toit qu'un vieil homme, que le berger avait perdu la tête. Les femmes baissèrent la voix quand Claire passait. Les hommes ricanaient derrière leurs verres. Elle faisait semblant de ne pas entendre, mais les mots la suivaient jusque dans ses rêves. Lucien, lui, ne descendait plus au marché. Il envoyait Claire vendre le fromage, refusant d'affronter les regards. Dans la cabane, le feu brûlait plus fort, mais le froid restait entre eux. Un soir d'été, Lucien proposa un dîner. Juste pour parler Claire. Rien d'autre. Elle hésita, puis accepta.
Quand elle entra dans la pièce, elle découvrit la table dressée, une nappe propre, du vin, du pain chaud. Lucien s'était rasé, avait mis une chemise propre. Il voulait simplement partager un repas, prouver qu'il était encore digne. Ils parlèrent longtemps, de la pluie, des brebis, de la vie d'avant. Par moments, Claire souriait. Le vin les rendait plus légers, mais au fond d'elle, une alarme restait allumée. Elle voyait dans ses yeux un espoir qu'elle ne pouvait pas rendre. Dehors, la nuit tomba. Le feu se fit plus petit. Claire se leva. « Merci pour le repas. Il est tard. » Lucien voulut dire quelque chose, mais les mots moururent dans sa gorge. Il la regarda partir, silhouette fine dans la lumière vacillante. Quand elle referma la porte derrière elle, il comprit qu'il venait de tout perdre, même la possibilité du pardon. Cette nuit-là, 2 silhouettes rôdaient près de la cabane. 2 hommes, mal rasés, observèrent par la fenêtre. « Des voleurs !» L'un d'eux ricana. « Regarde-moi ça. » Le vieux fait la cour à la veuve. Pendant qu'il parle, on prendra ses bêtes. L'autre acquiesça. Ils s'éloignèrent dans l'ombre, attendant leur heure, mais les chiens aboyèrent. Lucien sortit précipitamment, le bâton à la main. Il ne vit que des silhouettes disparaître dans la nuit. Le vent portait encore leur rire. Quand il rentra, Claire était debout, tremblante. « Je ne peux plus rester ici, murmura-t-elle. Les gens parleront, et toi tu souffriras encore à cause de moi. » Lucien ferma les yeux. « Peut-être, mais sans toi, il ne me restera que le vide. » Elle posa une main sur son bras. Parfois, le vide est plus doux que la honte. Le feu crépita. Leurs ombres se mêlèrent sur le mur, puis se séparèrent. Le lendemain du dîner, un silence étrange régnait dans la vallée. Claire préparait ses affaires. Elle n'avait pas beaucoup. Une robe, un châle, un couteau pour le pain. Lucien la regardait faire sans un mot. Dans sa poitrine, tout se serrait. « Je ne pars pas par colère, Lucien, » dit-elle doucement. « Je pars pour nous sauver. » Il hocha la tête, incapable de répondre. Ses yeux, rouges de fatigue, semblaient plus vieux encore. « Alors, promets-moi juste de ne pas m'oublier. » Elle sourit tristement. « N'oublie jamais ceux qui ont ouvert une porte quand tout le monde la fermait. » Elle partit à pied, ses pas avalés par la poussière du chemin. Lucien resta sur le seuil, le bâton à la main. Le vent du matin fouettait sa veste. Il avait envie de courir, de l'appeler, mais il sut que ce serait vain. Les jours suivants furent lourds, comme un ciel sans éclat. Il menait son troupeau seul, mangeait seul, dormait seul. Parfois, il parlait tout haut. « Tu vois, Claire, le fromage chauffe trop vite sans toi. » Les collines ne répondaient que par un écho brisé. Un soir, alors qu'il réparait une clôture, un camion s'arrêta au bas du champ. 2 hommes en descendirent, souriant. « Bonjour !»« Nous sommes de la télévision régionale, » dit l'un. « On tourne un reportage sur la vie des bergers. Vous accepteriez qu'on filme votre travail ?» Lucien, flatté, acquiesça. Enfin, quelqu'un s'intéressait à lui autrement qu'à travers les rumeurs. Les hommes sortirent une vieille caméra, bavardèrent, prirent des notes. L'un d'eux proposa « Demain matin, on filme le départ du troupeau. Vous montez dans le camion avec nous, on fera des plans magnifiques. » Lucien rit. Il nettoya ses bottes, tailla sa barbe. Le lendemain, il chargea les brebis, heureux comme un enfant. Mais dès qu'il leva la main pour saluer, le moteur rugit. Le camion s'élança sur la route, soulevant un nuage de poussière. Lucien resta figé. Puis il courut, cria « Revenez! Ce sont mes bêtes !» Ses jambes s'alourdissaient, sa voix se brisait. Le véhicule disparut dans un tournant, avalé par la montagne. Il tomba à genoux. Le vent, une fois encore, fut son seul témoin. Dans le village, la nouvelle se répandit comme un feu de paille. Le vieux berger s'est fait voler, disait-on. C'est bien fait, après ce qu'il a fait à la veuve. Les voleurs, eux, avaient pris soin de laisser quelques mots. Merci pour le spectacle, Lucien. Et les rumeurs se mêlèrent à la honte. Le maire vint le voir. On dit, Lucien, que tu as mal agi avec cette femme, que tu l'as chassée après l'avoir compromise. Est-ce vrai? Lucien ne répondit pas. Il regardait ses mains vides. L'homme soupira et s'en alla. Les jours devinrent des semaines. Plus de bêtes, plus de lait, plus de marché. Le toit de la cabane commença à fuir. Les voisins passaient sans saluer. Même les chiens s'étaient tus. La nuit, Lucien rêvait du troupeau. Il entendait les clochettes, puis les rires des voleurs. Il se réveillait trempé de sueur, appelant Claire dans le vide. Pendant ce temps, à plusieurs vallées de là, Claire essayait de recommencer sa vie. Elle vendit quelques brebis qu'elle avait gardées, loua une petite chambre près du marché. Les gens l'observaient, chuchotant « C'est elle, la veuve du berger ». Elle baissait la tête, travaillait sans répondre. Les semaines passèrent. Elle entendit un jour, au détour d'un étal, qu'on avait volé les bêtes de Lucien.
Elle sentit son cœur se tordre. Le soir même, elle pleura longtemps. « Mon Dieu, murmura-t-elle, qu'avons-nous fait ?» L'hiver arriva tôt. Dans la montagne, la cabane de Lucien se figea sous la neige. Il ne sortait presque plus. Parfois, il s'asseyait devant le feu, parlant à voix basse. « Je les entends encore, mes brebis. Elles m'appellent. » Ces mots se perdaient dans le crépitement du bois. Un matin, un voisin frappa à la porte et n'eut pas de réponse. Il entra. Lucien était assis dans son fauteuil, les yeux ouverts, fixé sur le foyer éteint. Son visage semblait paisible, comme s'il avait enfin trouvé le silence qu'il cherchait. Dans le village, on commenta sa mort sans émotion. « Dieu l'a jugé », disaient les uns. « Il a payé pour son péché. » D'autres répondaient « Pauvre vieux fou ». Personne ne parla de bonté ni de solitude. Claire apprit la nouvelle sur la place du marché. Les mots tombèrent comme une pierre. Lucien le berger est mort. Elle resta immobile, le panier à la main. Puis, lentement, elle s'éloigna. Ses yeux brûlaient. Cette nuit-là, elle ne dormit pas. Les images se succédaient. La cabane, le feu, le sourire de Lucien. Ses mains ridées. Elle comprit qu'il n'avait jamais voulu lui faire de mal. Il n'avait été qu'un homme perdu entre la honte et la tendresse. Au matin, elle prit la route de la montagne. La neige tombait légère. Ses pas la menèrent jusqu'à la cabane. La porte battait au vent. À l'intérieur, tout était figé. Le fauteuil, le bâton, une tasse renversée. Elle s'assit sur la vieille chaise et laissa ses larmes couler. « Pardonne-moi, Lucien, » murmura-t-elle. « J'ai eu peur. J'aurais dû rester. » Le vent entra, soulevant un peu de cendre. Elle alluma le feu, regarda les flammes danser. Pour un instant, la cabane sembla revivre. Quand elle repartit, la nuit tombait. Sur le seuil, elle se retourna une dernière fois. Le feu brillait encore à travers la fenêtre. Elle chuchota. « Dors en paix, vieux berger. » Les mois passèrent. L'hiver s'en alla, laissant place à une lumière claire sur les pentes encore froides. Claire était restée dans la vallée. Elle travaillait chez une vieille fermière. Préparait le pain, gardait les enfants. Peu à peu, les gens cessèrent de chuchoter à son passage. Le temps, cet ouvrier patient effaçait les jugements. Mais dans son cœur, le visage de Lucien demeurait. Chaque fois qu'elle montait vers la rivière, elle croyait entendre le son des clochettes. Là-haut, dans les prés. Elle s'arrêtait, fermait les yeux. Le vent portait un parfum de laine et de feu de bois. « Tu es encore là » murmurait-elle. Un matin de printemps, un garçon du village frappa à sa porte. Dans ses mains, il tenait un vieux bâton de berger, fendu, poli par le temps. « Je l'ai trouvé dans la forêt, madame. »« C'est à vous ?» Claire resta figée. Elle reconnut le bois, la forme, la marque du couteau de Lucien. Elle le prit doucement, le caressa du pouce. « Non, petit, mais il appartenait à un homme qui gardait mieux les âmes que les bêtes. » L'enfant fronça les sourcils, sans comprendre, puis sourit et s'en alla. Cette nuit-là, Claire posa le bâton dans un coin, près d'une icône. Le feu crépitait. Elle murmura « Tu vois, Lucien, je garde encore ce que tu as laissé. Un peu de courage, un peu de bonté. » Les années s'écoulèrent. Claire vieillit. Ses cheveux prirent la couleur de la neige. On l'appelait la veuve du haut. Les enfants venaient l'écouter raconter des histoires. Elle parlait rarement de Lucien, mais dans chacune de ses paroles vibrait sa mémoire. Un soir d'été, elle monta seule jusqu'à l'ancienne cabane. Le toit s'était affaissé. L'herbe avait envahi le seuil. Le silence l'accueillit comme un vieil ami. Elle entra. Sur la table, la tasse de Lucien reposait encore, couverte de poussière. Elle s'assit, alluma un petit feu, juste pour voir la lumière danser sur les murs. « Tu avais raison, vieux berger, » murmura-t-elle. « La solitude n'est pas une punition. Seulement un endroit où l'on apprend à aimer sans rien attendre. » Le vent s'éleva, fit trembler la flamme. Elle leva les yeux. Pendant un instant, il lui sembla voir Lucien, jeune, souriant, debout près de la porte. Il tenait son bâton, les brebis derrière lui. Elle ne bougea pas, de peur que l'image s'efface. Puis la flamme vacilla et l'ombre disparut. Quand elle redescendit vers le village, le ciel était plein d'étoiles. Elle se sentait légère, presque joyeuse, car elle savait que certaines histoires ne finissent pas avec la mort. Elles deviennent des prières, portées par le vent.